Баяр гү? Жаргал. Жаргал гү? Брать. Ща травмируешься так, Жора. И да. 20 секунд осталось. История, да, будет через 5 лет. Помнишь твои старые видео? Да, да, да. Сейчас вообще круто. Желающие? Побежали, побежали.